Maoni ndine Jackie. Tsono dzulo napanga post chithunzi ichi kuti medical staff mu organ donation operation ward amapanga bawo kupereka ulemu kwa munthu amene anamwalira koma anapanga donate ma organs ake, ziwalo zake kuti zikagwiritsidwe ntchito mwa anthu ena, ndipo anatenga ziwalo zingapo zinakagwiritsidwa ntchito mwa anthu ena. Nde panali mafunso ambiri kuti zimayenda bwanji, zimatani. Tsono organ donation maiko makakunja kuli register, anthu amakachita register amene akufuna kuti ineyo ndimafuna ndikazamwalira ziwalo zanga muzagwiritse ntchito kuti zikapulumutse anthu ena. Ndi amakhala mu organ donation registration, maina awo samadziwika kuti china chake chikazachitika kuti mwina amwalira mwadzidzidzi kaya mpangozi, akawatenga uthamanga nawo kuchipatala akakhala kuti amawachita kaye cheki kuti munthuyo achira kapena saachira. Ngati alionena kuti saachira akumwalira, timu ya organ donation imauzidwa kunena kuti munthu wakuti ali pa registration list, ali mu database kuti ndi mmodzi mwa anthu opanga donate, ndi sali bwino, ali mwakayakaya. Ndi timu ija imakhala red kuti pali munthu woti sitikuziwa kuti zitha bwanji. Ndi akamwalira munthu uja, akangoti wamwalira apanga record kuti munthu uja wamwalira. Within hours amapanga no process yochosa ziwalo ngati pancreas, either mtima, liver, kidney, zinthu zonena kuti zikhale kunena kuti zikugwira ntchito bwinobwino eti. Chifukwa chonena kuti munthu uja akamwalira so kuti ziwalo zonse zimaferatu nthawi yomweyo, zimatenga ndithu ma hours. Magazi amasiya kuzungulira nthupi. Chifukwa chonena kuti magazi asiya, magazi oti amatenga oxygen, pameneno ziwalo zimayamba kutani kufa ifati palibe magazi. Koma ziwalo zina monga kidney zimakhala nthawi yayitali zili functional, zonena kuti zili bwinobwino kufikira pa nthawi yonena kuti basi no munthu uja wayamba kuwonongeka, ziwalonso zimawonongeka. Pamene ziwalo zina zimafunika kuti ngati kuli kuti zitenga, ngati munthu uja wamwalira azichotse msangasanga. Anthu ambiri ali pa list ya organ donation, koma si onse amene amapezeka kuti awatenga ziwalo kuyika mwa anthu ena. Chifukwa choti mwina amapezeka kuti mwina amwalirira kaya kutali, kaya mwina it was too late by the time timu ya organ donation yamva kunena kuti mwina ziwalo zawonongeka iti. Ndi ena amakhala unena kuti ali pa ventilator. Ambiri amene amapezeka kuti apereka ziwalo dizachitika amakhala unena kuti mwina amadwala anali mchipatala, koma kudwala kwake kuti ziwalozo zikhale kuti nzabwinobwino eti, kuti mwina akudwala zinthu zina koma ziwalo zimenezo zili bwinobwino. Ndi mwina basi kaya ali pa ventilator kuchipatala kuja pang'ono kupapeza kuti munthu uyu kuona kuti yayi sizili bwino. Nanga ventilator imampumira munthu eti, kunena kuti munthu uyu chimashini chikumpumira koma brain yake yatani, brain yake yasayogwira ntchito, munthu uyu ali moyo chifukwa choti chimashini chikumpumira yeye wamwalira. Anthu otero akankupanga tisali kuti basi tizimise mashini ndi kuti munthu uyu basi wamwalira. Ndi amakhala kuti apanga prepare kunena kuti timu ya organ donation ichita prepare kuti okay akangozimisa mashini yo munthu uja ndi kuti wamwalira, ndi nthawi yomweyo akachose ziwalo zomwe afuna kuchosazo kuti akaike mwa anthu ena. Nanga si pala anthu ambirimbiri oti mukuziwaso ma dialysis, kidney, mavuto ambirimbiri, anthu amadwala kwambiri amatha kukhala pa waiting list kuti mwina kukazapezeka donor onena kuti wamwalira koma ananena kuti ziwalo zake zikozogwiritsidwa ntchito, akachita match kunena kuti kaya magazi awo akupanga match kunena kuti organija kati kidney ivomerezeka ndi thupi lake fasi chilichonse. Anthu ena matupi amatha kukanira anaita osatheka osagwira ntchito, akaona kuti ili viable basi amapezeka kuti basi amulimbira foni kunena kuti ayi bwerani, munthu oti akudwala kuvutika bwerani kwapezeka donor, basi athamanga apita. Ndi uja wamwalira achosa kidney ija ayika mwa munthu winayo. Ndi mmene amapangira. Chimodzimodzi ndi liver, anthu ambiri ali pa waiting list kuti akudwala matenda a liver, ena akudwala matenda a mtima, onena kuti ali ndi heart failure, mtima wawo sukuchita function basi akhozopeza kuti wamwalira chifukwa choti mtima wawo ukupanga fail kulephera basi, koma wina wake anadzika pa donation list kunena kuti ine ndikazamwalira mukhozotenga ziwalo zangazi. Ndi ngati munthu ujadi wamwalira and within a short time, ndi ma hours okha eti sinthawi yayitali yomwe angatenge mtima, ndi kuti basi munthu ayimbiridwa foni kunena kuti kwapezeka mtima, basi twathamanga naye inu kwatani kukamuyika mtima uja kunchosa mtima wake kulekanisa kuyikapo mtima wa munthu wina. Ndi mmene zimakhalira eti maiko enawa kunena kuti ali ndi zipangizo. Of course akachosa lese mtimawo kapena impsyo amazika mu cold storage. Masayansi ake ndi atali pamene
ena amafusa kuti si chimo apopo ine singathe kuyankhira aliyese amaziona zinthu malinga ndi chikhulupiriro chake ndi mmene amamvetsera muzikhulupiriro zawo. So I can't say kuti ndi chimo kapena si chimo. Course pali ma cases angapo anthu onena kuti analandira ma organs kapena ziwalo za ma donors oti anamwalira koma iwo auti anasintha zochitika kuyamba kukonda zinthu zomwe munthu anamwalira uja mwini wake wa ziwalo zija ankakonda kaza kudya even mahobe adolo maloto chani nde akuti chifukwa choti cellular memory or something like that. Koma imene ndi nkhani ya tsiku lina mangofuna kupanga address mafunso ena amene anabwera pacha post imeneyo zikomo kwambiri.